nüüd see uus nädal, uus vlog, teisipäev. Ma peaksin hakkama vist pühapäeva asemel esmaspäeval lõpetama vloge. See pärast, et kui ma lõpetan nüüd pühapäeval, siis esmaspäeval ma nagu monteerin ja siis ma kui jõua, noh, ausatud see ka kedagi ilmselt nii väga ei kurvas tagasi, kui ma ükspäev ei tee, aga naljakas lihtsalt, kuidas on esmaspäeviti ei saada valist filmida. Nii, aga praegu täna mul tõi Kuller Look Fantasticu karbi. See video on nüüd üleval juba, et ma panen kirjeldusse linki ja kui saan siis siia ülesse ka, et vaadake, see on see karp, nagu eelmine karp oli teistmoodi, selles mõttes, et ei olnud karp, siis see karp on ka jälle täiesti teistmoodi, selles mõttes on küll karp, aga see kuu on kahte sorti võimalik saada sisu. Ja mina sain seda sorti, mida ma lootsin ja niimoodi hoidsin pöialt, et ma saan ja ma sain. Ja see on lihtsalt reaalselt, ma arvan, mingi top kolmes kindlasti lemmikkarpidest, aga ma arvan võib-olla teisel kohal, sest seal oli kõike, näiteks see, mis sul hultal praegu on. Ja üks super mõnus pintsel. Noh, ma ei saa küll lubada, et kui tellid selle tellimuse teete, et saate sama, sest et nüüd sest on jah, see kuu ja järgmine vähemalt. On kaks erinevat sisu ja kunagi ei tea, kes mida saab. Aga noh, ma olen tõesti, ma lihtsalt, ma siia maa nii õnnelik. Nii, aga nüüd, mul on tegelikult kiire, ma pean jooksma kulmudesse. Mul on kulme vaja värvida ja kitkuda. Ja mitte kitkumise all ma mõtlen siis vahatada, sest kitkumist me ei kannata. Mul läheb südapahaks ja valu kestab nii kaua vahaga nagu valmis. Et vaatame, võibolla ma saan näidata. Kui ma ei saa, siis ma lõikan selle vahelt välja, et ei saa kunagi teada. Igal juhul olen ma väga heas tujus hetkel ja ma nüüd lähengi panen jalanud jalga, randaga tuleb, siis ma käin ära seal kulmudes ja siis hakkan seda karbi videot monteerima kokku. Ja selle karbiga on veel see ka, et ma ju... mul on ju karbisooduskoodi ei ole, aga mul on see kood, et kui sa esimest tellimust teed ja tellid mingi muud kui karbi, siis minu koodiga saad 5 naela soodukat, mis on päris okei sooduks. Ma ise saan siis ka nagu ostukrediiti viieka, kui keegi seda kasutab. Praegu ei ole rahvas väga seda kasutanud. Ma ei ole viitsin seda eriti nagu sellepärast seda koodi panna ka igale poole. Vaatab, võib-olla ma selle video alla panen, et siis saate kasutada. Et jah, mul on juba kosmeetikat nii palju kogunenud, et see on nagu mu kirg ja mu hobi ja mu kollektsioon, aga samas ma ikkagi ei raatsi enam väga selle peale raha raisata, sest mul on ikkagi kõik olemas ja nagu üks teine youtuber ütles väga hästi, just mul on ainult üks nägu, kuhu neid asju peale panna. Aga nüüd ma jooksen ja vaatame, võibolla siis näeme pärast poole. No tšau, ma jõudsin kohale siia kulmuude juurde ja oi, ütleme nii natuke nii kärevus siis, kui vahatame häda, aga tegelikult see on hästi ruttu läheb ja ma olen juba omale harjunud sellega ja ma räägin teiega tegelikult selle pärast ainult, et mul on aega mõni minut. Ma tegitsin segadust korralikult talle, panin aja, siis Rando arvast ei jõua, siis ma kirjutsin, et kas ma saaksin tulla natukene hiljem ja siis Rando ilist, et ta saab tulla korra, aga ta peab ära minema ja siis ma kirjutsin üle, et kas ma saaksin tulla nüüd natukene parem ja eks see on väga vastu tuleliku inimesega tegumist ja ma saan ära käia ilusti, aga jah, ma lähengi, võibolla siis ei ole vahet, kui ma 2 minutit varem ka sisse lähen. Musta aga jah, ma just sain aru jah, võigemini ma ei saanud ise aru, et juhiti tähelepanu, et ma tulin täis meigiga, muidugi vapralt kõrdi kulme värvima, nii et ilmselt mul on pärast kulmud mustad ja otsa esine puhas, ütleme nii. Thank you.
tegelikult ei olegi on selles suhtes, et ma just mõtlesin, et on nii harjunud sellega. Harjunud juba, jah? Jah, no korraks ikka on, aga tegelikult no, on... No ebamugav või siuke jah, natuke. Jah, aga ta on lihtsalt võrreldes alternatiividega. Jah, jah. On ta ikka võrreldamatult kõige parem variant. Käidud, kulmud, punased, väga ilusad. No ümber ta punane natuke praegu, aga juba vart saab korda. Leppisin kokku ka, et mammuga oleme varsti tüdrukute päeva tegema. Jälle nagu me vahel teeme, siis saame tulla siia manikyyri. Küüned ilusaks teha, seda rast peale panna. Ja nüüd olen koju tagasi. Tere hommikust! Neljapäev on käes. Täna mul on selline eriti glamuurne päev, et mul on vanama külla, tuleb ööseks siia. Ta läheb muidu Tartus, aga praegu ta on, noh, suvetid on tavaliselt siin mul vanemate juures suvitamas nii-öelda. Aga täna ta tuleb siis minu juurde ja kuna poiss on mul sõidus vanemaga, siis ma kavatsen poisi toasin. Natukene sättida korda, et ta saaksin ööbida ja siis niisama korista üldiselt mul on ette näidata igasugust koristusvahendid ka tõestuseks, et ma niisama ei räägi seda. Homme meil on Rando mingi tööpidu, et homme õhtul saab siis natukene linna peale, ema mul tuleb lapsi vaatama ja seda ma päris ootan. Seda ma päris tükk aega juba oleme ootanud, see on tegelikult üks üritus, mis pidi toimuma. Siis kui, nagu no, märtsis, aga just tuli see korona laine ja siis jääd see üritus ära, aga ma ei tea, kuidas teie, nagu, kas te, mina ei jälgi eriti uudiseid ja aga ma jälgin mõningaid youtubereid mõjal maailmas, siin tänet on riike, kus on suured uuesti need korona puhangud, et see paneb mind natuke muretsema. Adrian muidugi oli õnnelik, et see juba vägev, see juba sügisest jälle kool minema, aga ma ei tea. Kaua ma see koduõpetaja jõuan olla. Et praegu jälgingi ja vaatan, et üldse Lauren tegelikult lasteaed läheb septembris, siis ma ilmselt tööle minna, noh, kindlasti ei saa veel septembris, aga võib-olla oktoobris, et eks näis, kuidas ta harjub, eks näis, mis seis selle koroonaga siin riigis toimub. Igal juhul ma otsin uusi väljakutseid, nii et kui keegi kellelgi on mingit põnevat tööd pakkuda, siis antke mulle teada, ma olen väga, väga põnevil. Ja mul on lihtsalt see probleem praegu natukene, et keski ja kriis vist jõudis kätte ja ma ei tea, kelleks ma saada tahan, kui ma suureks saan. et selles mõttes oleks igasugused nõuanded tere tulnud. Aga üldiselt ma ei saa rohkem edasi lükata seda koristamist, sellepärast vanama on varsti siin ja ma pean siin selle asja natukene korda panema. Vahepaus. Ei jõudnud tuba korda, aga vanama jõus kohale, aga ma koristan vabralt edasi, sest et ta on tüdrukutega õues. Sillivad, aga ma pean väikse pausi tegema, kell on juba pool üks, ma pole jõudnud veel süüa täna. Viimase aja täielik lemmik. Juustu sai romantiga natuke soola peal. Viimased langsud hommikust kohvi. Ma pean nüüd Laurini tuppa ja ma pean ta tõesti magama panema sellepärast, et nii kahju on ta mängib minust ja nii tore on tal sellega. Ma ei saa, muidu ta ei jäägi enam. Ja see on, ma lähen proovin ta tuppa ajada. Nüüd on jõudnud kätte neljapäeva õhtu. Mul on siin nõudupesumasinad ja pesumasinad jõgi kuukavad kõra. Ma loodan, et see väga ei sega. Ma lihtsalt nagu võtsin kokku sinema seda Selveri, e-Selveri arvet, seepärast, et eile Kerli tegi tellimust ja siis noh, et sa täis saada siis nii-öelda see 100 eurot, millest nagu tasuta toodi. Alguses oli ju 25 toodi tasuta ja siis oli, et 100 eest tuuakse tasuta. Et kokku saada seda summat tegime kahe peale tellimuse.
Ja siis tuli välja, et neil ei olegi enam üldse tasuta toomist. Ja tegelikult ma olen natukene närvis ausalt öeldes. Kui Pärnu piires ka 100 eurose tellimuse puhul ei saa nagu tasuta koju ära tuua. Ma ei tea, kuubil on veel tasuta see tellimine või? Peaks uurima. Tõsiselt ma olen aastaid ainult Selveris käinud nagu aasta, ma ütleks aasta kümneid. Aga praegu ma küll natuke nördisin. Võtis see on siuke asi, mille peale niimoodi leili minna. Aga lihtsalt minu arust ei ole nagu normaalne. Et kogu aeg nagu tõstetakse. Kogu aeg tõstetakse. Nüüd show. Reede õhtu. Mõtlesin, et teen väikse ülevaate. Ma olen abikasa tööpeol. Sõbrast ma nagu siuke ei taha väga kõvasti rääkida. Aga lasti meid kahekest välja. Ja ma tulen lapsi vaatama. Ja nii lahe on. Näed sau, pühapäev on käes, mingi lõunapaik on Lauri issi koju. Me tulime Marieniga natukene välja, tähendab kogu majakasse läheme, sest meil on igasugused asju vaja. Kõik on otsas, absoluutselt kõik on otsas kodust loomadele, eriti söögides, et me ei unustan. Ja.
Tšau, mina siin jälle märkasin monteerides, et kokkuvõtet ei ole vlogil. Et mul silm on muusius punane, eile käisin rannas ja nägite neid klippega. Et mul endas putukes silma seal ja mingi tund aega oli silmas, ma sain lõpuks kuskid siit vahelt kätte ja nüüd mul silm, no õhtul päris hullult valutas, praegu on juba natuke parem. Et ilmselt mingi väga mürgine putukes ei olnud, aga igal juhul ma loodan, et teil oli tore seda vlogi vaadata ja varsti juba kohtume järgmise nädal vlogis. Tšau!